Wéinst dem Referendum hu sech verschidde Schüler aus dem Uelzechtkanal gefrot, wéi vill Responsabilitéit sech iwwerhaapt e Jugendlechen zoutraue kann. Dofir waren d'Vanessa, de Carl an de Robert fir d'éischt bei den Diddelenger Jugendgemengerot an dono nach bei de Centre d'intervention zu Diddeleng. Mir hunn eis d'Fro gestallt, wéi vill sech gewësse Jugendlech fir hir Gemeng engagéieren. Dofir ware mir fir d'éischt bei den Diddelenger Jugendgemengerot. Wat wëlls du an denger Gemeng duerch de Jugendgemengerot bewierken? Ech ka jo elo d'Beispill huele vun deem Projet, wou mer amgaange sinn ze maachen. Vill Busser zu Diddeleng géife mat Verspéidung ukommen, soudass d'Jugendlecher och dann ze spéit an de Lycée kommen. An jo, elo si mer amgaangen eng Ëmfro ze maachen. An wat ech elo domadder wëll bewierken, ass, dass dee Problem ebe geléist gëtt. Wéi hues du vum Jugendgemengenrot héieren? Ma déi éischt Kéier wou ech vum Jugendgemengerot héieren hunn, dat war wou ech an der Schoul war a mer iwwerall déi Plakater vum Jugendgemengerot gesinn hunn ronderëm hänken. An do sinn ech vun engem Kolleeg nach gefrot ginn, well ech wollt am Ufank guer net heihinner kommen. Welch Krittären mussen déi Jugendlech erfëllen? Si solle motivéiert sinn, wa si hinner kommen, si sollen eegen Ideeë mat erabréngen, si solle gewëllt sinn an enger Grupp matzeschaffen a bei Geleegenheet och tatkräfteg mat upaken, fir d'Projeten ze realiséieren. Wat bréngt dir dat heien dann? Ech kann mat aner Leit kommunizéieren, e bëssi Diddeleng besseren, well et sinn der puer Saachen, déi net gutt sinn, déi net an der Rei sinn zu Diddeleng. Et bréngt mär virun allem mol Erfahrung op engem politesch éischter e bësse méi niddregem Niveau, mee et ass halt Erfahrung a mat deeër kann ech dono sécher nach eppes ufänken. Sidd Där dofir, datt d'Jugendlech duerch de Referendum d'Wahlrecht kréien? Ech sinn duerchaus dofir, well d'Jugendlecher wëssen, wat si wëllen. A wann och d'politesch Bildung ëmmer thematiséiert gëtt, och an deene Schoulen, da fannen ech, datt d'Jugend, datt si, jo, sech kënnen och fir hir Rechter a Flichten asetzen an och genee wëssen, wat si wëllen. Firwat sidd Där am Jugendgemengerot an net an enger anerer Aktivitéit? Ma well ech et wierklech cool fannen, dass mär hei selwer kënnen entscheeden, wat mär maache wëllen an net ëmmer déi aner dat entscheede sollen. Also et sinn vill Leit déi reegen sech ëmmer iwwer vill Saachen op an statt selwer eppes dogéint ze maachen, da maa mär et halt. Wéi vill Responsabilitéit kann een Jugendlechen Ärer Meenung no zoutrauen? Jugendlecher sinn zu ganz vill fäeg, oft gëtt et ënnerschat. Et muss een einfach hinnen emol d'Chance ginn, Responsabilitéit ze iwwerhuelen. Gëtt et dat heiten och an anere Gemengen? Souwäit ech weess, ginn et scho puer där Jugendgemengeréit hei am Land. Also et ass elo näischt ganz Neies an et ass awer op där anerer Hinsicht awer schonn eppes relativ Rezentes hei am Land. Sidd Där dofir, datt d'Jugendlech duerch de Referendum d'Wahlrecht kréien? Menger Meenung no ass e 16 Järege schonn fäeg fir sech eng Meenung ze bilden. Muss natierlech virdrun gëeegent opgekläert ginn, well einfach esou oninforméiert, denken ech, gëtt et kee Sënn. fir wielen ze goen. An engems ware mir de fräiwëllege Pompjeeën zu Diddeleng och e puer Froe stellen. Firwat engagéiers du dech hei? Ma ech engagéiere mech hei um ZR Diddeleng, well et mer Spaass mécht, d'Leit hëllefen ze goen. Well ech hat schonn vu klengem un, wann ech e Pompjeesauto gesinn hunn, war ech geckeg ginn. Ech war richteg motivéiert fir dat heien ze man. A voilà, elo hunn ech mäin Hobby. Wat bréngt der dat heiten dann? Dat heiten, dat bréngt mär, also et sinn gutt Kollegen hei, vertrauenswäerteg Kollegen. Ech mengen, du hues der esou vill gewonnen, well hei ass eng Zesummenaarbecht, du kanns dech op jidderee verloossen hei. Ob dat op engem Accident ass, fir een fir eng Hand unzepaken, oder ob dat op engem Feier ass, fir do mat engem eranzegoen oder esou, du kanns dech ëmmer op ee verloossen. Do ass einfach eng vertrauenswürdig Ekipp an du schaffs ëmmer zesummen. Op welchen Asätz waars du dann schonn? Bon, ech sinn elo nach net esou laang dobäi. Ech war zwar schonn op engem Feier, et huet zwar elo net vill gebrannt, mee ech hat awer och schonn e puer Accidenter. Géings du dat heiten dann och anere Leit recommandéieren? Bon, ech mengen, ech muss soen, dat ass jidderengem seng Saach, well et huet net jiddereen déi psychesch Belastung, fir op enger Ambulanz ze fueren, fir dann do een leien ze gesinn, wou dann wierklech ganz schro blesséiert ass. Also ech géif et awer aner Leit recommandéieren. Jo, ech géif dat heien aner Leit recommandéieren, well et ass e coolen Hobby. Dat ass wéi eng grouss Famill, mécht richteg Spaass. Wéi kënne Jugendlecher dann hei participéieren? Majo, mir hunn engersäits hu mer d'Jugendpompjeeën, do kanns de dann ab 8 Joer ufänken, do gi se da preparéiert op den aktiven Dingscht. An dann ab 16 Joer kanns de mat engem Éischt-Hëllefscours, deen erfollegräich ofgeschloss ass, kanns de dann am Fong geholl hei bei eis deelhuelen. Do muss de dann natierlech een, zwee Aféierungscoursë maachen an da kanns de wieder bei de Pompjeeë matfueren oder op d'Ambulanz matfueren. Zum Schluss kann ee soen, dass den Engagement vun de Jugendlechen zu Diddeleng relativ héich ass.